Tempat tinggal alamat sekarang Ibu. Mari Bu kita ke pemeriksaan selanjutnya. Selamat siang Bapak. Sejak kapan Ibu mengalami? Selamat siang Bu. Saya perawat Indri Dan saya perawat Kiwe. Saya ingin memeriksa Ibu. Saya akan mengatur posisi Ibu. Permisi ya Bu, saya ingin memeriksa Ibu. Permisi ya Bu. Permisi Bu. Permisi ya Bu ya. Permisi ya Bu. Tangan tidak ada Bu. Tarik nafas Bu. Buang. Sekali lagi. Bagaimana dengan keadaan Ibu? Apakah Ibu rasa baik? Sudah rasa baik? Terima kasih Bu. Selamat siang.